Tagutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro o yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:01 ang pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang News Base, Mega Force Patrol, asin kang Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez, digdi po sa DCGB, mga bareta ngunyan para sa aga. GB, garantisadong bareta. Enot sa Ritalias kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon, please go ahead. Simulation exercise nangyari kasubanggi konsain aktibidad ini kan PNP kay Raybaan BFP asin MDRRMO palibas sa biglaan gulpi nagkangaralas dahilan sa pinagdimong sitwasyon o eksena iyoan sarong kotse na biktima na ugpaanin na mga daga landslide as niguanin kaipuhan i-extricate na mga tao sa laog kan kotse kon isain isinagiboy ni digdi sa patutukad na porsyon kan sitio Kanggao, barangay Kitago, Ginubatan. Dai isikan publiko ang siring na plano kan mga otoridad ahensya parte kan simulation exercise gulpi na pangala sa kunata banggi daiman kiuran pero gulpi ang mga polis, BFP asin MDRRMO personnel asin mga ambulansya nan paghuna talagang may emergency daiman kiuran iguanin landslide na nangyari. Maginan DCGB News namong nandahilan sa gulping mga tao sa lugar sagod na sa pag-ugid parte palan ini kana mga pag-iinsayo kan mga frontliners kung paano pagresponde asin pag-retrieve nin mga personang naiipit asin kung paano ini irulunad sa ambulansya pasiring sa ospital. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso mo nakitakan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Angel Mustaza. Angel, good afternoon. Please go ahead na. Nasa 94 ng individual ang nadakop kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO dahil sa panghabas ng kuryente as in illegal na koneksyon sa bulan ng Pebrero 2026. Ini ang datos na ipighiras kan ALECO kung sa MP nakadakol sa mga nadakop ang hali sa branch 2 o nasa segundo distrito kan probinsya kan Albay na may 52 na persona, 28 individual ang hali sa primer distrito kan Albay as in 14 naman ang hali sa third district o branch 3. Ang nasabing mga persona na na-endorso na sa National Bureau of Investigation as sinasangatanin kasong pagbayular sa Republic Act No. 7832 o ang Anti-Pilferage Act. Sa gararay man ipangapudan kan kooperatiba sa labang member consumer owner na in kaso may mga nahihiling na illegal na koneksyon tulos ining ipaabot sa indang opisina para sa magakanigong aksyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Saro pang detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si kumpadreng Alar Mario. Madingal marhay na hapon, please go ahead na.
mabenta maraingon yan ang mga gasoline stations, particular digdi sa southern part kan Legazpi. Yan dahil sa paglangkaw na presyo kan mga produktong petrolyo. Naginibong rason ang gera sa Medio Oriente. Nagahabol ang mga motorista sa pagkarga. Digdi sa southern part kan Legazpi, may nagkapirahan naman na bagong gasoline stations. Partikular digdi sa Taysan, umapon, tingi man ang ibang barangay na pinagbabakalman kan mga motorista. Kaya sa ngunyan na hapon, manunotaran ang nagsaan na paggasolina kan mga motorista, antisipasyon sa presyo na padagos sa galangkaw ngunyan sa mga produktong petrolyo. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Ngunyan sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, pinuna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sayang working visit sa New York, Estados Unidos de America, tanganing ibusol ang kandidatura kang Pilipinas sa non-permanent status seat kan United Nations Security Council para sa terminong taon 2027 sagkod taon 2028. Sa sayang departure statement, tinaawan doon kang presidente na importanteng oportunidad ang biyahe para maipahiling sa pangkinaaban na komunidad ang mga ambag kan Pilipinas sa isyu kan katrangkiluhan, seguridad asin multinational cooperation. Importante man ang kandidatura kang Pilipinas para madangog kan kinaaban ang katrangkiluan asin seguridad na ang katrangkiluan asin seguridad ang boses ka nasyon asin kan iba pang developing countries. Nagsaangat na ning reklamong cyber libel sinda representante Leila Dilima asin Father Flaviano Villanueva laban sa sarong abogado asin 18 persona na nagpamidbid bilang mga dating miyembro kan Philippine Marines matapos sindang akusaran sa sarong press conference. Kasubagong aga nagpasiring sinda Dilima asin Villanueva sa opisina kan Cybercrime Division kang National Bureau of Investigation or NBI tanganing formal na isaangat an sa indang reklamo kontra kay abogado Levito Baligod asin 18 lalaking nagpamidbid na ex-Marines. Katakod kay ni kan ipinagbulgar sa press conference kung saan ipinagduon nindang sindaan naging bagman kan dating kongresistang si Elizalde Co asin nadawit sa mga aligasyones sinda Dilima asin Villanueva. Mientras tanto matapos sa magsaangat nin reklamo sa NBI, nagpasiring ang duwa sa Departamento de Justicia tanganing magreklamo nin perjury laban sa nasabing mga personas. Sinda Dilima asin Villanueva ang kaibanan sa mga personalidad na pinangaranan ni Baligod na nagresibe nin kickback hali sa mga maanumalyang flood control projects. Ipinag-ordena kan Sandigan Bayan 5th Division ang pagkonfiskar sa 16 na propiedades ni dating Bicol Party List Representative Saldi Co na nahampang sa mga kasong graft katakod kan substandard na flood control project sa Oriental Mindoro. Ipinaluwas ang writ of preliminary attachment kung saan maut kaini na siguruhon ang posibleng sobra sa 215 milyones de pesos na bayad sa civil liability in kaso mahatulan si Co sa mga kasong pigahampang kaini. Sigun sa resolusyon na may petsang Marso 4 na ipinaluwas ngunya na Lunes, inuyunan kan korte ang prosekusyon na may fraud sa mga kasong kriminal laban kay Co sa irarom kan Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sakob kang writ ang 8 propiedades ni Co sa Pasig City, 4 sa Makati City, 3 sa Quezon City asin 0 sa Lipa City, Batangas. Nagpautob ning balasahan sa Philippine National Police sa nagkapirang haralangkaw na opisyal efektibo gunya na Lunes, Marso 9. Sa ipinaluwas na orden, ipinagdesignar ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. si Highway Patrol Group HPG Police Brigada General Hansel Barantan bilang bagong direktor kan Police Regional Office Calabar Zone o PRO 4A. Ang nasabing posisyon halik kay dating Brigada General
Paul Kenneth Lucas na ibinugtak naman bilang bagong direktor kan Special Action Force. Sa salidahan naman ni Marantan sa sayang pagiging direktor, o kaya sa salidahan naman si Marantan sa sayang pagiging direktor kan HPG kan Presenting Directorate for Community Relations Executive Officer Brigada General Jezzy Tamayo. Posibleng mag-umento nin sagkod sa 17 pesos, sagkod 24 pesos kada litro ang presyo kan gasolina ngunya na semana sigun sa Departamento de Enerhiya. Sigun kay DOE Secretary Sharon Garin, deregulated ang industriya kan petrolyo sa Pilipinas kung kaya ba kung direktang kontrolado kan gobyerno ang presyo sa mga gasoline stations. Solamente mga kumpanya sana kan mga produktong petrolyo ang nagre-report kan sa indang adjustments. Mientras tanto, may nagkapiraman na kumpanya ang babangaon ang pag-aumento kan presyo sa masunod na semana. Nakadepende ang presyo kan gasolina sa pangkinaaban ng merkado, partikular na sa Dubai crude, kung kaya apektado ang supply as in demand sa bilog na kinaaban sa taho kan kariribukan sa Medio Oriente. Nagpatanid man si Garin sa publiko na posibleng magdaraan mga oil price hike sa paglangkaw nin mga pamasahe asin mas mahiwas na economic adjustments sa mga masunod na semana. Pinag-anunsyar kan Malacanang na nagpaluwas na ning show cause order ang Departamento kan Enerhiya kontra sa apat na o kaya sa 54 gasolinahan na pinagtutubudan na naglangkaw na kan presyo kan gasolina na daiman susog sa pangapudan kan gobyerno. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, naiimbestigaran na kung nagbalgar ang mga gasolinahan sa direktiba kan gobyerno na likayan ang bako man maray na paglangkaw kan presyo kan petrolyo dahilan sa tensyon sa Medio Oriente. Ipanaliwanag ni Castro na kung napatunayan na may fraudulent acts o illegal na aktibidad ang mga gasolinahan, pwede na sindang makansilar ang permit para sa indang operasyon. Mentras may kinaaraman sa fuel subsidy para sa mga sektor na posibleng maafektaran sa paglangkaw kan presyo kan petrolyo, matao man giraray ning siblag na detalye ang Departamento kan Enerhiya. Ipinahayag kan Philippine National Police na pwedeng iusip kan publiko sa hotline 911 ang mga posibleng pagbalgar kan mga gasolinahan kan tamang presyohan o pagpabakal nin petrolyo. Sigun kay PNP spokesperson Brigada General Randolph Tuanyo, kasabay sa mga pwedeng i-report ang profiteering asin hoarding kan gasolina. Sinugo naman ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. ang lokal na pulisya na magtabang sa inspeksyon asin seguridad sa mga gasolinahan sa tao kan pagsirit kan presyo kan produktong petrolyo. Ipinahayag kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na rerepaso ninda ang propestong provisional fare increase dahil sa padago sa paglangkaw nin presyo kan produktong petrolyo. Sigun kay LTFRB Chairman Abogado Vigor Mendoza II, enot nang nakabase ang rekomendasyon sa diesel na nasa 60 pesos pa kada litro. Alagad sa posibilidad na mag-abot na ang presyo sa 80 pesos kada litro, pinaglalauman na mas malangkaw na ang magiging dagdag pamasahe. Kasabay kaini pinagpreparar naman kan ahensya ang rollout kan fuel subsidy program para sa mga operators as in drivers kan public utility vehicle o PUV. Nakatagama sa programa ang 2 bilyones de pesos na fundo kung saan 1.3 bilyones de pesos ang para sa LTFRB franchised vehicle. Mabulta ang detalyes kan mga bareta pakalis ka nagkapirang pagirumdom. Ang
Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Diretso kita kan detalyas kan mga bareta, pig-aayos pa sana kan Departamento de Justicia ang pagpapotob kan 4-day work week. Ini ang ipinahayag ni DOJ Acting Secretary Frederick Vida kung saan sinabi ka ini na dapat nakaalay o nakasunod sinda sa trabaho kan Korte Suprema asin mga huwez. Tinawan doon naman ni Prosecutor General Richard Anthony Fadulion na aminado sinda na diit na agyat sa saindaan 4-day work week. Ini dahil naman sa pagsunod sa mga schedule sa paghampang sa mga korte, afera pa sa pag-adal na kaipuhan gibuhon kan mga prosekutor sa kapot nindang mga kaso. Siniguro naman ni Vida asin Fadulion na day maafektaran ang serbisyo publiko sa planong pagbabago sa mga aldaw kan trabaho sa gobyerno. Nagkaperang empleados kan pribadong sektor ang nagpahayag ning kamauotan na magkaigwa ning 4 na aldaw na work week. Sigun sa mga obrero, makakarahay ang bagong sistema kan Malacanang, tangani magkaigwa sinining oras sa pamilya asin makatipid man sa pamasahe. Nagkaperang empleados kan pribadong sektor ang nagpahayag ning kamauotan na magkaigwa ning 4 na aldaw na work week. Sigun sa mga obrero, makakarahay ang bagong sistema kan Malacanang, tangani magkaigwa sinda nin oras sa pamilya asin makatipid man sa pamasahe. Mientras tanto, may nahadit man na empleyado kung may papautob ini sa pribadong mga empleyo dahilan ta posible sindang bawasan ning suweldo. Katakod kay ni pinaglalaoman ni DOE Undersecretary Felix Fentibella ang kooperasyon kan publiko tanganing makatabang sa pagtipid sa konsumo nin petrolyo. Nagpatanid si Senador Christopher Bongo sa domino effect kan tensyon sa Medio Oriente sa presyo kan mga pighatod na pagkaon sa bilog nga nasyon. Sigun kay Go, ang kada piso na paglangkaw sa presyo kan petrolyo, mga ngahulugan tulos nin paglangkaw sa presyo kan mga barakalon lalo na sa pagkaon. Enot na maafektaran ang paglangkaw sa presyo kan bagas, gulay, sira, urig, manok, bunay asin iba pang basic commodities. Kada piso importante sa mga Pilipino, kaya naman sa Senado nakahanda sindang mga senador na suportaran ang mga pwedeng solusyon sa presenteng problema, siring kan pagsuspindir kan excise tax sa fuel para mapababa o i-hold ang paglangkaw sa presyo kan petrolyo kan nasyon.
Inagyat ni National Unity Party Chairman sin House Deputy Speaker Ronaldo Puno ang House Committee on Justice na iluwas ang mga bagong ebidensyas na magduduon kay Vice Presidente Sara Duterte. Ginibo ni Puno ang pangapudan matapos ideklarar kan komite na supesyente sa substance ang duwang impeachment complaint kontra kay Duterte ka nakalis na aldaw. Sigun sa legislador, habukan sa indang partido na maluya ang kasong isasangat kan Kamara sa Senado asin ibabasura sa nakan mga senadores dahil sa maluya ang kredibilidad kan impeachment process kung mangyari ini. Dahilan kay ni maut ni Puno na iluwas na sa Justice Committee ang mga bagong ebidensyas na mapakusog pa kan impeachment case laban kay Duterte. Nag-ofresir ni kabilugan na 200,000 de pesos na reward sin the Department of Public Works Secretary Vince Dizon asin dating Congressman Paul Daza asisay man na makakapagtauning informasyon na magreresulta sa pagkakaarestar kan sospetsado sa panggagadan sa sarong opisyal kan DPWH Northern Samar. Nagpahayag ang DPWH ning pakikidumamay sa pamilya ni Engineer Karen Corzino del Valle kan Northern Samar 1st District Engineering Office. Sigun sa Northern Samar Police, nagadan si Del Valle matapos badilon kan dati niyang live-in partner sa luwas kan Regional Trial Court sa Katarman, Northern Samar pagkaaga Marso 2. Nagpahayag man ng DPWH ni Panggi para sa pagrahay kan tugang ni Del Valle na sa presente nasa critical man na kondisyon. Inaprobara na kan House Committee on Ways and Means and Tax Provisions kan propestong tangkason ang travel tax na ipinagpapatong sa mga pasaheros ng eroplano na nagpapasiring sa ibang nasyon. Sigun sa chairperson kan komite na si Marikina City Representative Miro Kimbo, dakulang kwenta na masiguro na ang pinagsisingil na buwis ang progresibo asin bako paatras ang efekto. Sinabi ni Kimbo na hagad kan Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA sa komite na pupuunan na ipautob ang paghali sa travel tax sa masunod na taon. Ultimong despatcho kang Barreta, bako harayo na maging Commission on Genealogy and Commission on Elections o COMELEC kung dai maliwanagan ang probesyones kung paano ipapautob kan komisyon ang anti-political dynasty kung maging lay ini. Ini ang patanid ni Manila Representative Joel Chua manungod sa nasabing propresto na nakatalaan na isa lang sa plenaryo kan Kongreso ngunya na simana para sa ikadua asin ikatulo na asin ultimong pagbasa. Ang genealogy o kaya genealogy ang mga personang nag-iimbestigar, nag-aram kan mga pinaghalian asin mga ninuno kan kada persona. Basado ini sa inaprobaran kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms na pinamamayuhan ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong sa second degree of consanguinity ang ipigbabawal na magsabay-sabay na magdalagan sa sarong munisipalidad, siyudad asin probinsya bilang elihidong opisyal. Kasabay sa second degree of consanguinity ang mga lolo, lola, makuapo, tugang mantang sa ibang definisyon kaiba ng digdi ang mga tito, tita asin mga pamangkin. Dahilan kay ini pinagduon ni Chua na dapat magkaigoning malino na probisyones sa bagay na ini tanganing day madipisilan ng COMELEC sa pag-implementar kan leyes in kaso may pasar asin maipautob sa masunod na mga eleksyones. Sa pangarang ka nagsurulat kan informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration,